Meron? Yung kanina, igat yun. May butas eh. Yung unang kaparo kanina. Kaso lang eh, mabuhangin kaya may maano eh. Igat kanina yun. Meron. Parang ano. Yun. Parang sumpo. Dukuin mo. Uy, puga may urang ah. Sumpo, urang. Yan, urang. Wow. Laki ng ano ah, laki ng galamay ah. Urang. Yan guys, oh, nakahuli na. Hindi na nasiro, dalawa na. Hindi na nasiro. Oh, wag mo, mapuputol yan. Meron pa. Urang. Ano to? Meron? Ano ba? Ang kapatid to ah. Dito. Hindi. Urang na ata. Ito. Yan guys, oh. Kala ko urang. Gago. Visit eh. Kala ko urang ang puta. Lambot-lambot. Malambot-lambot eh. Yan, dugutin mo yan, baka meron yan. Parang manangigat eh. Kapain mo muna dyan, para dyan. Baka... Ito, meron dyan. Meron. Ayun mo, baka may butas kabila. Meron po. Ito. Ito naman nata matitibon. Ang basa naman eh. Yan. Nawala. Diyan lang yan.